Baduy. Uhuy. Umur berapa tahun? 5, 4. Berapa tahun? Gelis pisan. Gelis pisan. Arkadaşlar, merhaba. Baduy kabilesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Endonezya'nın teknolojisini hiç kullanmayan, hatta teknolojiyi reddedip bir yere gideceği zaman ayakkabılarını bile giymeden giden insanlarıyla tanıştıracağım. İçeride gerçekten çok ilginç şeylerle karşılaşacağız. Dışarıda da çok ilginç şeyler duyduk. Neler göreceğiz bilmiyoruz. Ama Baduy aslında 2 tane var. Bir içeri Baduy, bir dışarı Baduy. İçeriye herkesi almıyorlar. Özellikle de bu 3 ay onların kendi dinlerinde yaptıkları ritüelleri olduğu için biz sadece dışına gidebileceğiz. O zaman şimdi yolculuğumuza başlayalım. Yolculuğumuz 2,5-3 saat en azından sürecek bir dağ tırmanışı. Buraya gelene kadar da yaklaşık 3 saat, 4 saat geçirdik. Hatta 5 saat geçirdik. Sabah 6'dan beri buradayız. Bütün yolculuğu size aktarmaya çalışacağım. O yüzden bizimle kalın. Dünyanın en büyük ada ülkesi olan ve 277 milyon nüfusu ile dünyanın en kalabalık 4. ülkesi konumunda da bulunan Endonezya'da yaklaşık 1300 etnik grup bir arada yaşamaktadır. Bunca kalabalığın arasında başkent Jakarta'dan 120 kilometre ötedeki topraklarda yaşayan ve kendisini dış dünyaya kapatmış bir azınlık topluluk bulunmakta. Baduy. Bu kabileyi keşfetmek için öncelikle araçla şehir kıyısından 1,5 saatlik bir yolculuğa çıkıyoruz ve Ciboleger köyüne varıyoruz. Bu noktada inerek yürümeye başlıyoruz. Eğer hava şartları bizi zorlamazsa yaklaşık 3 saat süreceğini söylüyorlar. Arkadaşlar yolculuğumuza başladık. Arkamda görebiliyor musunuz? Bakın çocuklar falan var. Onlar da bizi takip ediyorlar. Bu çocuklar zaten Baduy'dan. Jadi memang sudah dari kecil mereka dididik memang seperti ini. Jadi sudah terlatih untuk mencari sesuatu sendiri, tidak mengandalkan orang tua. Sıcak lahir mandiri ya. Baduy kabilesinin çocukları şehir hayatından çok farklı bir hayat yaşıyor. Doğduktan sonra kabile lideri tarafından isim verilen bebekler 5 yaşına geldiklerinde ailelerinden iş öğrenmeye başlıyorlar. Ve 8 yaşına geldiklerinde kendi başlarına çalışabilecek olgunluğa erişmiş oluyorlar. Baduy kabilesinde okul bulunmuyor ve çocuklar okuma yazma öğrenmiyorlar. Pirinç tarlalarında çalışmak, meyve sebze hasatı yapmak, gelen turistlerin eşyalarını yağmur ya da sıcak fark etmeksizin taşıyarak dağın eteklerine çıkartmak, 8 yaşındaki bir Baduy çocuğu için günlük hayatın bir parçası haline geliyor. Yolculuğumuzun ilk anlarındayız arkadaşlar. Çocukları gördüm, dedim ne yapıyorlar burada diye. Sırtlarında çantaları falan var. İnsanların eşyaları ağırsa onları taşımaya yardım ediyorlarmış. Dedi, doğarken bile kimseden yardım almıyorlar. Bu arada bayağı yukarı doğru çıkıyoruz. Sonra anlatacağım bunları size. Bir köye varalım. Tapi lembabnya bikin keringatan banget itu. Lihat aku aja udah kayak mandi loh. Aku juga cuma nggak kelihatan. Bakın şu an gerçekten su döküyorum. Müthiş bir nem var. Çok büyük bir sıcak var. Bir de uzun giydik çünkü böcek de çok var buralarda. Sinek de çok var. Ama size önemli bir bilgi vereyim mi? Bu şu anda üzerinde yürüdüğümüz taşlar. Şu yerde gördüğünüz taşlar. Bunların hepsini elleriyle koymuşlar buraya. Elleriyle yapmışlar. Hiçbir makine, hiçbir şey kullanmadan sağlam. Ve şu an bizim bir yolumuz var. Ne kadar şükretsek az. Rehberimiz dedi. İçinizden de olsa, kalbinizden de olsa şikayet etmeyin. Elleriyle kendileri yaptılar bu yolları. Çok emek verdiler. Onlara saygımız olsun. Yolun tadını çıkartalım.
Duralım, manzaranın tadını çıkartalım. Haklı da. Ne kadar büyük zorluk varsa o kadar güzel bir sonuç getiriyor beraberinde. Şimdi biz de birlikte göreceğiz. Mas, jadi gak pakai foto atau kaos kaki apapun ya? Tapi gak sakit? Kalau nginjek batu kerikil masa Injek Udah batu. terbiasa gitu kelihatannya. Kalau ada yang tajam-tajam gimana, Mas? jangan diinjek kalau yang tajam. Kirain diinjek juga. Arkadaşlar abimize şeyi sordum, hani ayakkabı giymiyorsun, çorap giymiyorsun, canın acımıyor mu diye. Yani dedi, sert bir şeye basınca acıyor dedi. Dedim keskin bir şey varsa hani görmezsen göreceğiz o zaman diyor, basmayacağız. Yolculuğumuz şu an 1 saate aştı. 2. saatimize doğru yaklaşıyoruz. Mola verelim dedik. Biraz sabredin dedi, ileride bir dere var. Nehir varmış. Şimdi nehire doğru gidiyoruz. Fark ettiyseniz yüzüm kıpkırmızı oldu böyle. Patlıcana döndüm burada. Gidelim de böyle bir yüzümü su atayım istiyorum şu an. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Now little by little, in the twilight's gentle flow, in the dance of fading light we grow. Naon adek? Ikan. Ada ikan. Ada. Nih terapi kaki nih. You survive. Wow. Wow, di depan ada danau. Ini ada buah-buahan seperti duku, manggi, kacapi seperti ini. Ya ini pertama kali saya lihatnya di Baduy, Pak. Ini kecapi. Di tempat lain belum pernah lihat saya. Ini bisa aja diambil. Ini mbak, karena banyak nggak kemakan. Coba aja. Coba Manis dulu. asam. Jangan. Kayak manggis kelihatan. Kayak manggis. Kayak manggis. Asam-asam manis gitu. Rasa baru. Itu rasa permen. Makin banyak orang Baduy. Ada orang Baduy baru nih. Nggak pakai sendal. Ini nih. Enak banget. Orang Baduy baru. Pakai sendal lebih enak deh kayaknya. Cuman kalau bisa turun agak takut licin aja. Tapi kalau sendal emang licin sih. Yolculuğumuzun 3. saatlerine girmek üzereyiz arkadaşlar. Yolculuk asla bitmiyor ama hava biraz kapandı. Çok sıcak değil, o yüzden yürümesi daha güzel. Bir de indiğimiz yol şu an yokuş aşağı. Yokuş yukarı çok yorulmuştuk, çok terlemiştik. Birazdan varacakmışız. Az kaldı diyorlar. İnşallah çabucak varırız. Ayo. Ini cantik banget. Umur berapa tahun? Ya udah foto dulu, aku ketemu kemarin FVP. Berapa tahun? Ini yang pernah 5, kemarin FVP ini. 4. Berapa tahun? Umurnya? Iya. Umurnya iya. Imut-imut mereka main-main. Dadah. Kamu pernah ke Baduy luar gak? Ini Baduy luar kan? Enggak, luarnya Baduynya. Oh, keluar Baduy. Iya, belum atau udah? Udah. Kemana? Kemana perginya? Ke Cibok, Cibalaya, Cibalaya. Cibalaya. Di mana itu? Di Ceboleger di bawah. Oh, asyada. Kulitnya cantik banget. Pakai apa? Enggak pakai apa-apa. Itu kuncinya. Nggak pakai apa-apa. Ini permen kurma. Permen kurma. Kamu umur berapa? 15. 15. Geolis pisan. Oke guys, kita lanjut lagi nih perjalanan kita sampai ke atas ke dalam, lewatin sungai.
Ini kita pegang-pegangan guys, panjang banget juga. Yeay, Baduy, uhuy. Bisa nggak? Langsung. Nah, kan? Wow, rintangannya mantap banget ya. Sungai, batu, lumpur, becek. Wadidaw. Kiu. Loh. Suara anjing. Baduy kabilesine vardık arkadaşlar. Geldiğimiz son köydeyiz. Kalacağımız köye geldik. Şu anda saat 6:30. Biz sabah 6'da yola çıkmıştık. Yürüyeceğimiz yere kadar olan kısım 6 saatti. Bir 6 saattir de biz yoldayız. 6 saattir de dağa tırmanıyoruz. Sonunda vardık ama çok yorgunuz gerçekten. Şu an elektrik olmadığı için bizi çok karanlık görüyorsunuz. Hatta ben karanlık olduğu için hiçbir şey göremiyorum diye gözlük taktım. İçerisi aşırı derecede sıcak ve çok karanlık, gösteremiyorum ama uyku tulumlarımızı getirdik. Herhalde dışarıda yatacağız bugün ya. Bilang saya tidak ada. Makannya tidak ada ya. Asik. Dapat makan malam ya guys ya. sendiri ya. Habis makan cuci sendiri tapi. Nunggu bagi-bagi dulu semuanya. Aku tambah gak? Tambah aja. Tunggu makannya, jangan dimakan duluan. Jangan malu-malu. Pakai sepatunya setengah. Nggak bisa lihat. Guys, sumpah gelap banget. Ini kita lagi mau ke WC. Serius. Sini. Nice ini ya. Jadi ini dia tempat cowok. Sebenarnya aku mau mandi, tapi kayaknya besok aja deh. Terlalu gelap. Gelap banget. Tempat cewek lebih bagus tau. Kita kan sebelumnya mandi. Semua cewek-cewek satu tempat gitu. Tapi lebih lurus. Jadi kalau jatuh cowoknya langsung pergi sini. Gimana sayang? Malam ini kita bakalan tidur di desa yang tidak ada lampu sama sekali, tidak ada listrik. Wadidaw. Serem juga sih. Kepompong. Guys, sekarang jam 10. Kita BTW mau tidur dulu. Jadi kita tidurnya kayak gini. Yang lain di samping. Ada juga di sono. Ada yang masih makan durian di luar. Iya. Masih kuat. Udah bau. Kita lanjut besok lagi guys. Si ibu lagi nungguin. Iya, lagi nungguin WC. Ada orang-orang mandi. Aku pengen ikut sama Anya berkebun. Berkebun. Kebun apa? Ambil durian. Hati-hati ya si buaya panas. Guys, aku pengen ikut Anya panen durian. Pagi-pagi banget. Ini masih jam 6. BTW tadi kan WC cewek di sana. Di sini WC cowoknya. Oh, di sana ya? Tuh, duriannya tuh ada yang. Oh. Ini tiap pagi ngambil durian gini. Biasanya satu hari ini enggak misalnya ya. Besok. Capek. Naiknya capek. Hati-hati mas. Siap. Ya, harus berhati-hati guys, soalnya nurun banget ya. Juga licin.
Soalnya semalam hujan. Dan ini literally di tengah hutan. Lihat di sampingku. Hutan semuanya. Pohonnya yang mana, Kang? Ini Oh, yang ini. ya. Kemarin sebelum sekarang kan udah mulai dikit nih, Heeh. udah kelar mungkin musimnya. Kemarin ini buahnya ada Banyak banget ya? 150. Wow. 150. Iya, ini masih belajaran sih, masih belajar. Oh. Umurannya juga ini baru 18 tahunan. Oh. Ini durian lokal ditanam di secara manual. Oh. Bukan durian dari pemerintah, bukan. Oh, iya iya. Durian asli tanaman Sini ya. dari biji. Oh. Wah. Biasanya kami panen itu satu hari. Hari ini misalnya nggak 2 hari 1 kali lah gitu ya. Hah. Wow. Wow. Dapat langsung 4. Wow. Sekali panen langsung dapat 4, guys. Lumayan tuh ya. Sayang banget ya busnya nggak bisa ngeliat ini. Oke guys, kalau gitu sekarang kita mau wawancara sama ibunya, tapi aku gak mau bilang ibunya, dia masih 23 tahun. Dapurnya. Kalau masak-masak di sini. Kalau Mas dipanggil gak? Ambu, sama. Bukan. Kalau untuk dari kaum laki-laki itu manggilnya ayah. Ayah. Kalau udah memiliki anak. Oke, kalau ayah umurnya berapa? Saya 25. Kita 26 lah. seumur kita. Seumur. Iya, seumur. Kita belum punya anak. Ini udah Kalau Ambu sama ayah nikahnya udah berapa lama? di tahun 2011 kalau nggak salah. 12 tahun. Oh, 12 tahun itu. 12 tahun ya? 12 tahun. Iya. Tapi terlalu muda gak sih? Kalau untuk orang Baduy sih udah biasa. Udah terbiasa. Iya, udah terbiasa menikah muda. Apa yang bikin ayah memikirkan, nah ini cewek yang harus menikah gitu? Saya sering lewat ke ladangnya dia. Iya. Nah, orang tua juga ada kesepakatan menikahkan. Kalau ibu jadi hamil di Baduy gimana rasanya? Kalau kegiatan sehari-hari paling ke ladang, ambil kayu bakar dari hutan sehari-hari saya. Gitu. Reaksi gitu meskipun. Iya, masih gerak-gerak gitu, masih Iya. ada aktivitasnya. Iya. Kayak kan di sini jalan-jalannya susah kalau mau ke atas atau Iya. bawah kan ke gunung. Tapi hamil masih kesana Masih, kesini masih. gitu. Kan di sini nggak ada dokternya, lahirnya sendiri. Iya. Itu gimana prosesnya? Di rumah aja. Di rumah aja. Iya. Sendirinya gimana? Lahir sendiri gimana? Lahir sendiri, sendirian aja, nggak ada Ya, yang kalau nemenin. untuk kelahiran di Baduy itu orang melahirkan biasanya lahir sendiri, hanya ditemani suami pun meskipun dan orang tua lah. Jadi setelah itu barulah kami memanggil Dukun dukun beranak. beranak. Pas proses lahiran itu suaminya di samping istri atau gimana? Biasanya kami nungguin di luar lah. Di luar. Jadi semuanya sendirian di sini. Iya, sendirian. Berani banget itu. Kalau edukasinya gimana ya? Kayak ada sekolahnya atau gimana? Kalau sekolah di kami itu tidak ada sih. Jadi kami sekolahnya itu bertani lah.
Jadi ikut orang tua ke ladang itu salah satunya sekolah lah. Kalau membaca atau menulis biasanya Kalau itu kami belajar secara otodidak lah. tidak. Ya jadi tahunya kami dari bahan-bahan seperti kue kan, misalnya roti, ini ini i gitu. Oh Jadi dari tahu dari ini situ. dari makanan-makanan gitu. Ya kami tidak sekolah secara formal tidak, ya, karena tidak diperbolehkan. Tapi ayah sama abu udah bisa membaca dan Bisa. menulis. Kalau untuk kecukupan keseharian sih bisa. Ini pertanyaannya mungkin beda dengan topiknya, tapi ayah dan istrinya pernah mikir tinggal di luar Baduy atau pernah mau ada teknologinya gimana? Enggak Gak pernah. Sudah bahagia dengan ini. Sudah bahagia Kami sudah keadaan. yang diutamakan itu kan mengedepankan kesederhanaan lah kan, apa Iya. adanya gitu. Kita pun orang luar takjub gitu lihat. hidup di Baduy kayak gini gitu. Jadi tentunya kami harus mentaati aturan-aturan adat. Tam dışarı çıkacakken ev sahibimizin bir misafiriyle karşılaşınca birkaç soru sormaktan da çekinmiyoruz. Oldukça bilgili ve yaşça da biraz büyük görünüyor. Ini asli Turki. Iya asli orang Turki. Ini suami saya orang Indonesia ya. Kalau saya bisa masuk ke Baduy dalam nggak ya? Kayaknya ada unsur Arab kalau di Turki. Dengar kayak ini mah Arab gitu kan. Itu nggak jauh dari Arab ya ini. Ah. Pernah, tapi pernah ada yang gagal gitu. Gagal gimana tuh? Nggak nyampe Itu ada. masuk. Udah nyampe diusir gitu. Kalau punya KTP Indonesia tapi ya saya kan orang asing pindah warga negaraan gitu. Boleh ya? Biasanya dibentuk kayak logat apa dibentuk Harus ada ininya, pelatihan mukanya biasanya. untuk Ya. pembiasaan Biasanya. gitu. Mukanya Itu kelihatannya masih boleh masuk ke sana apa enggak? gitu. Oh mukanya juga di- penting ya. Nanti saya bilang aja ayah saya orang Indonesia. Kalau ngebohong ketahuan. Ya nggak boleh bohong sih, cuma bercanda. Iya sama. Kalau ayah pernah ke luar Baduy luar gitu atau belum? Keluar wilayah Baduy. Sering ke Jakarta dulu. Ke Jakarta. Kalau ke Jakarta naik apa Jalan tuh? kaki. Jalan kaki. Oke. Berapa lama biasanya ya? Kalau dari sini ke Jakarta 3 hari. Oh, 3 hari. Jalan Hari kaki. setengah gitu. Kalau ayah mau ke Turki gimana ya jalan kaki? Aduh. Jauh banget. Jakarta aja 3 hari. Nggak boleh nyebrang lautan sih. Oh nggak boleh. Mau nyebrang lautan juga gimana? Orang nggak boleh naik kapal. Iya mau berenang kena. masa? Siapa yang bisa berenang? Kalau ke Turki itu berapa jam kalau di pesawat? Naik pesawat kalau tidak transit 11 jam. Oh, Iya. naik pesawat ya. Kalau jalan kaki dua bulan kayaknya. Seumur hidup. Cuma Nyari daratan. kapal dari Jakarta ke Turki 3 bulan. Kapal. Gimana berenang ya? Mati di lautan kita. Ya benar nggak bisa nyebrang ya. Seumur hidup. Dadah. Dadah. Ve buradan sonra dönüş yolculuğumuz başlıyor. Şanslıyız ki gelişimizden daha kolay olacağını söylüyorlar. Gece boyu yağmur yağmış olsa da yaklaşık 3 saat kadar süreceğini varsayıyoruz. Dağları aşıp tepeleri geçtik. Şimdi yokuş aşağı gitmek için hepimiz hazırız. Wow. Wadidaw. Gak akan gigit kan dia? Dan dia melingkar pun ke bawah. Ya Allah kasihan. Dia lebih takut daripada kita yang takut dari dia. Nah, karena semalam kan ada hujan, dan sekarang jalannya jadi licin banget. Kita harus hati-hati. Wow, lihat belakang sedikit motivasi. Terjal banget sumpah. Tinggal 3 jam. Guys tadi hampir jatuh aku. Düşe kalka devam ettiğimiz yolculuğumuz saatlerimizi alıyor. Galiba beklediğimizden birazcık daha uzun sürecek. Bu sırada biz sular içinde kalıyoruz çünkü hava gerçekten çok nemli.
Kaçtı ya senin yüzünden. Takut. Ne yaptın çocuğa? Yolculuğumuz esnasında karşılaştığımız manzaralar öylesine güzel ki büyülenmemek elde değil. O nehirler, o bambudan köprüler, o arkadaşlık ve o arkadaş ortamı. Bu anları yaşayabildiğim için kendimi gerçekten çok şanslı sayıyorum. Guys, ini sumpah, ini jembatan agak-agak serem banget. Serem banget. Bambu soalnya. Dan ini pakai akar loh. Kayak akar pohon. Ini susah sih. Soalnya jalannya itu ada yang patah-patah. Kan ini Bambunya bambu. patah ya. Ada banyak bambu yang patah-patah, yang bolong-bolong. Kalau jatuh, mandi otomatis. Guys, sumpah seru banget jembatannya. Lihat. Jembatannya. Jembatan Sirotol Mustaqim itu. Ayo nggak kasih. Boleh nggak kasih? Oh, no, Edan. Hati. Gimana sayang? Boleh dari sini nggak? Jangan, kita cari yang aman aja yuk. Ini apa nih? Kalau ada yang nanya bilang aja Busa lagi 50 tahun. Gimana setelah nginep dari Baduy, apa yang kamu kangenin? Baru semalam. Sabun. Sabun. Hai. Boleh? Siapa namanya? Gitu. Adirin. Nama saya Buse. Bukan Buset. Buse. Tebak aja aku orang mana? Aku orang Turki. Bukan dari sini, jauh banget. Harus naik pesawat. Ya? Iya, harus naik pesawat 1 hari. Kalau jalan, seumur hidup. Jauh banget tuh. Dadah. Lucu banget ya. Katanya boleh perkenalan nggak? Boleh. Oke guys, jadi itu dia semalam nginep di Baduy ya. Gimana sayang rasanya? Uhui gak? Uhui banget. Uhui banget. Lebih kayak Aku suka sih, aku senang banget. Itu pengalaman salah satu yang paling unik aku dapat di Indonesia gitu. Aku bahkan di Turki nggak yakin kalau ada kampung kayak gini sih. Semalam kita tidur di kampung yang nggak ada listriknya, belajar adat-adat baru, perkenalan sama orang-orang baru. Semuanya unik, kayak cerita-cerita aku bisa ceritakan sama anak-anak di masa depan gitu. Beruntung banget kita. Buat aku sendiri, trip ke Baduy ini sesuatu yang spesial sih. Soalnya sebelumnya kan aku cuma denger doang kan Baduy. Tapi aku belum pernah masuk ke dalam sini. Bahkan aku nggak pernah kepikiran gitu sampai aku bisa masuk dan tinggal 1 malam di sana tanpa listrik loh. Gila. Berarti dunia itu berhenti berputar di sana rasanya. Nggak ada listrik, nggak ada apa. Jadi pengalaman yang unik banget. Oke guys, kalau gitu makasih buat teman-teman semua yang udah nonton video kita. See you guys in the next video. And as always, Görüşürüz.